Keche aso aphan asontin akam amo along ta kapathe ajoine eson pen eson kaprek akesung nangklangbom setame thang a-Karbi atum chechini vangve. Laso angbong pen pini Diphu Manja atovar adak 7 Miles Sedeng Terang arong along inut ingdeng phli charlibom arta kangduk a-osopi aphan Iqbal Hussain lapen ajirpo atum pen mek chepalangno aphan kabor-i. Bangso ahut a-osopi abang kehang kacharteng ahut lo thanbang atum ase arjudun longsi rat atum pen nepdun cheklo. Birta kiripdun long ateng ke bangso osopi school pen hem chevangbom ahutsi ahuni kepho. Lapen bangso keche aso atum On Teron ahem alongsi kam keklembom pu. Seta huni kephovek a-osopi aphan keraiji kalisi keche aso aphansi raithurong ajok ningduk chepaklang. Bangso ahuni arjulongsi KAWJF atum adim an paledunsi ahok akangsai kevanji aphan alanglitum otdunthiplo. Lasi laso BJP asorkar Beti Bachao, Beti Padhao pu aslogan ke kithitanglo lapen keche aso aphan dim aklong pekbomlang pulote kevangjilang arni ke komatong kephopone, lake aporsi ethanpo. Lasi non apor Karbi akhei amek prang melo pura alanglitum pen ningjepon kacholangrem abangphu Iqbal Hussain aphan case number 35/22 under section 376 AB IPC, R/W 6 of POCSO Act aron ateng pen Diphu Police atum hem kangsam bengponlo. Sudang kephovek oso abang ke. O, baideo nangrapdun noi. Pu laso hangser ma. Baideo atum ta arjulong pri lo, ma chelang tanglo. Amatsi latum nangsi jo jo pu ma parok bang karju do tang. Ma chelang ver longle lo, kori di pangsam pangsam chelo di laso alam ke lason ke. Kemesa alam kali mati. Lahei ma netum ta so-arlo netum ta alam non chunge. Cheplang o tung kali mati di, netum di dai thenglang han ri churi mati di. Ahut pa inut ta dai mati. Inut ta dai pote hem ke koson lo lason ke emethang kachiphere do alam lo. Lasi bichoi pon ke la, lahei ke. O, isi ma kam kong ta chiphere lo mati. Lasi netum ke laso alam pangsam nangne lo lake. Pangsamri ne akam si avelo lake. Koson lo pangsamri ke laso alam. Pangsamri nangne lo lake. Kemesa alam kali mati, kar kemesen kali mati. Mane ba akhei si mane la Hojai pen asi bai kevang nangchongdat pen sangko ili Karbi atum nangcholangrem pulote la ba. Lasi kroikre lo lake, pangsamri masi nangne lo lason. School pen hedi, school chuti lo, osomar aphan school chuti pilo nelitum he. Amatsi la school chuti pi pen nelitum abang ke 1 baji lo, mane osomar aphan chuti kipi he. Mane nelitum abang ke non alom dais akam do mati. So dais akam update kori di pusi nelitum abang klembomlo. Amat klembomlo, anke laso osomar abang ke chuti pidetlo. Laso osomar chuti pidet pen, anke laso nelitum abang ke hadak school hem si dolang. Anke laso osomar atum hala, aphrang pen dak hapu pen kevang Timung arong, Hanse arong di bedo, Hanse arong, ajirpi dopik, hala pu pen kevang ta he. Sitame halatum abang ke latum hodai ta la kam keklem atum mane langdunver ajal hedi, cholangdun ma mek langno dak asan dodobom, halatum nangthondun tha pu ajal hedi. Kethon dolo tha ma ako laso oso abang ke kachevang tho ho. Laso oso abang ke laso, jitu laso monit akeheng lo pu chinine. Chinine, hala ajirpi abang ke chini da. Amat ne thondun tha. Ne thondun tha pura laso oso ke thondun koklo. Amat laso oso ke chini da amat kada da. Chikajunang ke laso oso abang ke ahem chevoi-iklo. Mane aphi sang dun na re. Aphi sang dun na re. Aphi sang dun na re. Aphan kam do putho, kam do thaleng thaleng putho pu he. Amatsi ke laso oso aphan abang ke vungpon thor thor lo, ram ajukpon. Ram ajukpon der ajal lo. Check arum ho. Amat thot yang ke netum abang ke labangso la ke laso detlo he la. Dais akam tangdetlo anke netum abang hadak pen vanglo. Netum abang vanglo anke adi kopisi o madam nangrap tha nangrap tha pulo. Anke netum abang ke theklong ke anke hala. Mane konat komatsi hangrem ma pu anke, lo lam ekdom isi ram do hadak. Mane ingrampik adim hedi. La bap nimso lo di hu phia titi do mati laso arum alongsi. A-oso ke ladak si anke apinso ke athak si dotanlo. Amat ke, oh, madam nangrap tha pu, oh, madam jo ko mane malon ne kechoneplo pu ajal he. Amat ke laso oso abang, anglo ke ingkat phitlo, anke laso monit abang ke hedi, kat phitlo, anke pai ta ingjar je, jan ke rong aso atum si kenepdun longlo, rong aso atum do chidetlo he, rong aso atum nepdun noi, nepdun noi, pu ajal he, kachoneplo, nepdun noi pulo, amat latum thurpek ajal he, thurpek abang ke latum si kenepdun-iklo, laso monit aphan abang ke. Bang ko-an lo chonep abang? Inutvet, inutvet, inutvet. Netum inutvet si theklong. Netum ke inutvet si theklong. Konat parok atum lo? Mane laso oso athak kardom ta inutvet si theklong. Inutvet si theklong. Skirt ke lum-etlo. Mane aduk ingvoipik anlo, laso oso aphan hedi. Oso aphan, laso nang-om anta kor-etlo. Aji thok na dit-etlo. Lason ajat lo. Lengheng lo pulote nangphan nangpathilo ji aphansi pu ajal lo, kaphere ther-it ajal lo oso aphan he. Konat? Athe bang aso si itum akhei aphan lata bihek oso aphan keduk api apo ave. Bang apisar atum along chododun chot oso si school dunbom pen, school a-uniform pensi bang aso amumchai atum repdet angbong pen ta Dak ili Karbi aso mate so-arlo puthak ta oso arta avepin oso aphansi kecheraidunji ma mate mumchai bang akhei itum aso aphan nangkacholangremdet aphansi ingsaidunpo mate raidunpo. Kopi apot pini arni lason aghotona kedo ahut Onchon Teron along keklem, Onchon Teron alongle along keklem a thikadar atum aphan pi apotlo raidet ke? Kopi apotlo raidet ke? Oso aphansi rai nangji ma mate la parok keche atum aphansi raipon nangpo? Pini arni an ke netum chinilo. Lapen netum pu ingtung. Kopi apotsi keraiponlo laso abang? Alomso apor ke nelitum aphan rat aphan sitame apor nangpi nangji apotlo. Athe kerep pulote lake konane arong aje, konane restaurant, konane kejui adim kali lake. Hadak arleng do-o pen hadak ason ason hadak akeme alam ke kachethan kalilo. Oso aphansi repdet, laso apor anta laso repdet, laso rat chetokpak pen ketheng ahut kopi apotlo keraidun? Karbi Anglong kethe keding atum, lapen ladak itum Karbi a-oso bihek aphan raire si bang aso aphan kopi apotlo kerai? Hala abang netum ning duklo. Netum aphan nangcheraitha, netum so-arlo aphan nangcherailo pulote rat det ta kerailo pusi netum matha ponji. Seta pini ason ke bang aso aphan kerai si police nangtoipak pen la kacholangremdet abangphu aphan sitame netum jat ta ibi inghoi pon longle abang netum ning dukpik, ning dukpik. Lasi laso adai ke komat ma laso akam kachoklem laso Hemphu abangsi adai che-en nangji pusi netum Karbi Anglong Women Justice Forum pen chenglok Karbi Anglong so-arlo atum an ke netum nanglitum a-through hoi pen pini ningje ponlo. Athe non ke so-arlo le kethe kalidetlo. Lapen osomar atum anan ke lo kacharlidun ta ale avedetlo. Non kethe ke keche aso, komane Miya, komane amum chom atum aphansi non kerai dokoklo. Pini arni an ke Karbi Anglong rat det chinisi keme. Non kedobom atum ke so-arlo aphan ta raire, lapen Karbi aphan ta raire, non kedo atum ke kerai ke lake okol lake bang aso aphansi rai chotlo. Laso apotsi pini la-an rape case aghotona thedung sitame police toipak pen netum ajat tame inghoi pon longledetlo. Halaso abang ke netum ning duklo. Mo penap arni nangliso nanglisu atum jongsi lason pho pulote, halaso ta police pen chenglok kado pen cherap ra nangliso aphan ke, nangliso atum le phono majok le phono sitame, lasonsi non ke netum ta binangkokpo. Non ke so-arlo aphan rairelo, bang akhei aphansi rai nangpo. Laso apotsi netum ning duklo. Lasi nangtum a-channel pen sitame netum pudam, so-arlo so keraikom ke pini pen ke avelo, lapen nangrai ta nangraire, emethang safeguard ave pulote nohok ta itum akejok ban avelo. Lasi laso sorkar ke lake bang akhei aphansi kerai sorkar. Neli pini nanglitum a-channel lapen pen pini pen nanglitum aphan jong pon daklo. Karbi Anglong arat ta chininon labang ke. Punon, thikadar punon. Konat nane halongka halamding konat chiklo chisok pen ne vanpo. Ladak Karbi Anglong nangpadopo apiso aso ave phophepo. Ladak oso chininelo, sarpi chinilo, kajang chinilo, latum khei no choklempo choreppo. Non pini ta teacher atum jongsi ama, la lothan bang atum jongsi chetheklongle pulote laso oso non kechitang si itum thana vanpo. Bonsitame arnam akerap keduk jangreso api ave apo ave pu ajoine apotsi laso oso komane komane kethek nonglok si pini la kereng itum chelong thulo. Hala abang ke nelitum arnam aphan ta akirop ilo, arnam aphan ta ning chiduklo. Lasi monit aphan itum nanong kechok kha thai beda. Amen kopilo amumchai amen ya? Amumchai aphan ke netum ke pini pen nanglitum a-channel pen netum ke jai veklo. Amumchai ke lake akereng kelonglelo, lake thisi nangtum abirta arjulongpo. Nangsi nanglitum aphan netum pen than pon theklo. Te amumchai amen nangli chini ma? Amumchai amen abang ke netum non mata details longlelang. Beti Bachao Beti Padhao pu slogan ke lake box arlo si do, lake ulai le. Laso box arlo dokok ajoine si pini ke lahai a-case ke non anta ingtontedet. Mane barhi bom monit atum challenge si kuri. Arong lang rong video kelang le. Hala isi video langpo. To itum ta laso video asonthot semar do nang, acting do nangpo, bangso si laso Beti Bachao Beti Padhao ke lake arlo bikoklo ke. Angtan le do asonte, laso slogan ke phere si monit atum non ason aghotona ke phokhedetji. Lapen so arlo atum akejok van doji. Tame laso slogan ke arlo bijoi apotsi, box arlo sabi mari bijoi masi angka ulai ne den masi lake. Slogan jongjong iplangdetlo lake. Lasi laso slogan ke lake rip, kethitanglo lake. Amusi vangtang lake. Itum so arlo pen ke lake kethitanglo, amusi kevangtanglo lake. Laso slogan kehang masi hang nangnelo. Hala pachuhet si kepholang, hopta sita plengplelang. Ta ko hopta si plengple ko si ako pini rep lelo. Laso apotsi, laso Beti Bachao Beti Padhao ke lake avelo. Mane continue lo. Mo penap ta nangklangthu lang bon. Laso slogan abang ke lasi akam pipelo. Lasi laso rape case paten arloso atum lason aghotona jongsi virbom nangjilang paten nangmethang leadership pen sitame sen nangji. Nangmethang atum leadership pen khei no ajoine si pini arni nanglitum bang aphan sitame pu un-edetlo. Pini ke osomar lang, mo penap ke arleng kethe officer ta ulai olang, mo penap de ke akethe atum ta ulai lang. Seta ladak along ke aso kethe netum pupe. Ta kolan ven. Lapen. Ne ta pini abang ke ne ka, ne hajira, sampai nangkong ma hajira dun jui, ya, lu ting de de na. Ne ko ne bihek man ke lana, laso oso aphan non pini la bang akhei nangkerang klangpi un-e, laso amonit aphan abang ke iri long nang, iri nangnelo. Ne jongjong sitame ne ta ning oipiklo. Ya, ne pi aphan an nangkelang irem jone. Lasi majok ne lang sitame la ne supi aphan laso aparok dundu la kachoklem kle. Kave amonit aphan abang ke khasi sitame bibek nangpo. Lasi neli ta la-ansi ningje. Ko-an arta dopo? Neke arta ke non 12 years lo he. Neke class ta class 5 lo. Nan lo, also la. Sir, nanglitum arong? Nelitum arong ke Dengkerang 7 Mile arong. Nangli ahin pen la Karbi Anglong arat aphan mari kopi ke chini son do ma? Laso dak, laso a-case along pangtang aphan ne. La neli abang chiningri abang ke laso amonit aphan abang ke pajok nangnelo. Mane aling pen non, kasu abang ke bibek nangpo. Laso arleng atum choklem abang pu, na asor. Ipu ke pamu, ningje tangte dak Diphu malom si do pu, so choklem vek atum abang ke. Arong abang? Arong abang chinine.